ang deer kagang turkey nagkita bago na siya nga deer namon buhaton. It's ano na siya nga type kani ang may dots, dotted style, no, unlike sa other one to kay na but I'm worried again with my plants. Ang sili naman may bunga na siya, malunggay naman lapit na na mautanan, and the talong and the lemon. Then I could plant. And your plants is over there, baby. But try to look at the cute deer and the turkey. Where's the turkey now? The turkey is hiding. Adios. Okay. So cute, dear. Bye-bye, dear. Keep eating, dear. Kiwi. Hara yung mama deer, baby deer. Wala ngipon sa babaw niya, deer. Shanika. Hindi siya kasi. Oh, mama. Namo plants dira. Dahil lapit sa aton plants pala. Sige na. Okay. Tinato sila to na siya. Sulod. Okay. Nakita na isa sang turkey. Pali, hi, hello. Magapangaon man ko diri. Oh, ano niya?